rollo antiguo, rollo intenso, blanco puro, blanco brillante, amarillo dorado, amarillo oro, fer oliva, fer oscuro, marrón madera, marrón cálido, naranja ardiente, naranja vivo, gris piedra, gris sólido. ¿Te gustaría agregar algo más? Con el tiempo, la fama que trajo la novela no fue solo un destello pasajero. La esperanza se convirtió en un punto de encuentro para artistas, escritores y músicos de todo el mundo. Pero para Carmen, no se trataba solo de la fama. Era una forma de conectar